Sila zarja Hriste Bože, Tjem želim i jako otroci, pobjedi znamenija nosjaše, Tebje pobjeditelju smrti vopijem. Danas je 4. februar po Gregorijanskom, odnosno 22. januar po Julijanskom kalendaru. Sveti apostol Timotej, jedan od 70 apostola. Rođen u Listri Likaonijskoj, od oca Grka i majke Jevrejke. Majku i babu mu pohvaljuje apostol Pavle zbog vere nelicemerne. U Listri se Timotej sreo prvi put sa velikim apostolom i sam bio svedok kada je Pavle iscelio hromog od rođenja. Docnije je Timotej bio bezmalo stalan saputnik Pavlov, obišavši se njim Ahaju, Makedoniju, Italiju i Španiju. Veliki revnitelj vere, izvrstan besednik i sladak dušom, Timotej je mnogo doprinao rasprostranjenju i utvrđenju vere hrišćanske. Pavle ga nazva prvim sinom u vjeri. Po mučeničkoj smrti Pavlovoj, Timotej je imao za učitelja svetog Jovana evanđelista, ali kada ovog car Dometijan progna iz Efesa na ostrvo Patmos, Timotej je ostao u Efesu da episkopuje. U vreme nekog idolskog praznika, zvanog Katagogijum, neznabošci kivni na hrišćane, mučki i pod maskama napadnu Timoteja i ubiju ga oko 93. godine. Časne mošti njegove docnije su prenete u Carigrad i sahranjene u crkvi svetih apostola do groba svetog Luke i evanđelista i svetog Andreja prvozvanog. Tropar, glas 4. Naučivši se blagosti i bivši razuman u svemu, blagom savešću dostojno si se obukao. Napojio si se od sasuda izabranog Pavla, tajni neizrečenih, veru sačuvavši, dobar kraj imajući. Apostole Timoteje, moli Hrista Boga da spase duše naše. Prepodobni mučenik Anastasije, Persijanac po rodu, ne zna božačkomu ime beše Magundat. Kada car Iraklije ratovaše s Persijancima, Magundat prebegne hrišćanima, ode u Jerusalim, gde se krsti i dobije ime Anastasije. Ne beše mu dosta što se krstio, nego se i zamonaši da bi se sav predao služenju Gospoda. Pored ostalih podviga, vrlo je rano čitao žitije svetih mučenika i čitajući kvasio je knjigu suzama. I sam žarko čeznući za mučeništvo. Gospod ga je najzad uvenčao vencem mučeničkim. Dugo ležeše u tamnici i bi ljuto mučen dok mu car Hozroje ne izreče smrtnu presudu. Po toj presudi Anastasije bi udavljen u vodi, pa posle izvađen iz vode i dželat mu odseče glavu i posla caru. Postrada 22. januara 628. godine u gradu Betsaloe blizu Ninive. Tropar, glas 4. Mučenik tvoj Gospode, Anastasije, u stradanju svome je primio nepropadljiv venac od tebe, Boga našega, jer imajući pomoć tvoju, mučitelje pobedi, a razori i nemoćnu drskost demona. Njegovim molitvama spasi duše naše. Sila zarja Hriste Bože, Tjem želim i jako otroci, pobjedi znamenija nosjaše, Tebje pobjeditelju smrti vopijem.